inu chonde tapanga ni like, share video hii komanso subscribe pano pa Lahiri KTV osaiwala kupanga comment. Omagodi mubasana dimbaka buti wina imbile inu nagaika kabenya mpango wano mukukadiga kusunda basala yasi afele kifundo sema kitondo wala chanika kunafune kabenya ilagwe ndiye ubaleo utakukhalapo zikani malai muno ziliponso zingapo. Ndiye inu ndife tilumikizana ndiye tizapanga chiganizo chonena kuti kodi ngati tikapanga mgwirizano tipange mgwirizano ndi ndani, ndipo mu mgwirizanomo tizikagwirizanamo ndifuna ndibwereze tweti kupanga mgwirizano nkosavuta, koma kugwirizana mu mgwirizanomo ndiye nkhani. sakidaganatusakanika ndavomereza malopa kujakata tuli kufandija ndalama ikukwateyi katundu akukwera koma malipiro ndiwomwe aja ntawe yakamuza malomotilemba ntchito tikungo chotsedwa kusawa matiliyosi komasogofida kalamba ndiye sadikilira mpaka kutoko ndalama mukanena sichakulipe koma maunda kwera nawo pano ndifusolo cheba saubale wanu chasilipatinanga tamasulani mitu ya sisi kusowa maya sakwirizano wanu chasilipatinanga kapena ndale ndisomwe zichasopanisana susi kati enkeni amala ulechera kutu kuvesera utosala yasi kufusa chakwera abusa Tamanga wina azikati akakhala mu ofesi akapiga mkwanga bwera tamanga icho ndi chiromboso napo mpira ntchito Saulo Sklau Chilima mwana waineyo chirombo pa ntchito Amalawi siku lina tizakhala pano muzanena kuti amaibanda nanena zoona zikulija aliphula pa moto anyamataja ntchito mapangano wanu aliku tufusa busanu kitani malonjezo inu mutopepera chifukwa choti malamulo wa dziko lino amalola kuti ngati munthu wakhala pulezidenti uli ndi mwayi woti ukhoza kupitiriza zaka zina zisanu. Chifukwa cha malamulo amenewo ine ndavomera kuti wa Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. mapangano wanu aliku tufusa busanu kitani malonjezo inu mutopepera imaponyadira munapanja ufundi mwala koma kukupita mpilizano kukupompo azano
chani chamati pate mukangolepera pachipanda ansanu wa munaliyani yemuti usesoni ili pano kubvetsera sanja tuchitima tachera kutoya kunenosona MCP yakalikulepera kuyambira referendum mu 1993 ngati yapesa mpata chifukwa cha mgwirizano wa Tonsa Alliance omona mangiro ndi sipani 9 omanso uthenga wapaderadera kwa Kasalo Sitima usiye kukhulupirira munthu chifukwa unamisidwa unayamba ndi Peter Mutharika mu 2014 pamene ankalonjeza kuti adzalamulira zaka zinayi koma zidakanika panonso ndi izi achipati MCP alengeza kale kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi amene ayimirira ngati president mu chisankho cha 2025 koma ife tilipe kumvetsera Malawi. Sabe kukumba ai kwende Juni tano leo kilimoto Recipe for disaster again. Anthu woyipitsitsa zolinga zawo mwazidziwa tagonja pamaso panu